adap ki me kardom kaduka fail so YouTube channel long kelangara to ana fans tame lapen pini na litum han la so video long nang ki wan pi labang ke non la nang litum screen long thek long je Karbi Anglong part time Voreng Avarsai 2026 aputak sinang than pachini ponik po lapen Ning Kehang Atum na litum apply dun tame mate jogdun iktame lapen eligibility lapen full details important that selection process la details an mangkenang litum non la so video long si klar dagalam labang ke chini ponik po nalitum sa YouTube channel lang nang kahamri milang kulate nalitum support JP pen subscribe ko tok doji hadag nalitum berponik dedik ta tang non patiek pen Karbi Anglong la part time Voreng Avarsai puthak le lang pononang la pen chithan pononang tang non patiek pen Karbi Anglong la part time job mate part time Voreng Avarsai aputhak dak chithan pononang labang so Voreng Avarsai kapiklang pon labang ke misyoin bensi paklang pon ikno lapen laso a job location labang ke Difu Karbi Anglong Assam lo lapen pin number labang ke 782460 jong sinalitum labang so Voreng Avarsai jogdun ekji pulo tangte nalitum prabjin pen jogdun ektamelo lapen Voreng Avarsai labang ke dag delivery boys Voreng Avarsai lo lapen ciklo ijon along nang litum 25,000 an long tahai naso Voreng Avarsai long jong sinalitum claim lo pulo tangte mate long wekji bang pubonte sitamenang litum 25,000 an labang ke income tahai labang ke nang litum ki claim asai ko ansi ki mema lo so teng si salaries tame nang litum long ponik po labang ke dake tok pon la 25,000 labang ke salary ke kali stamina litum tiklo ijon along la ana tangka nalitum long tahai pusi lada ketok pon mate mention pon dolo lapen ke claim nang jia por labang ke nalitum arnisia long gunta pli mate gunta fo analitum claim nang kopo mate 4-5 hours analitum per day long claim nang ji lapen payment koson si nalitum laso Voreng Avarsai claim lo pulo tangte tangka koson si mate bainong koson si kilong ji ma pulo tangte lagi nalitum hini option do isi labang ke flexible lapen isi labang ke weekly payouts mate ciklo ijon pleng de da pile nalitum payment NG ta ninghang mate nalitum hafta isi mate 7 days pile nalitum payment NG stame ninghang lo stame la hini pe nalitum eson si choice do nang po mate chongwai do nang po nalitum achiklo achiklo jude tong tangka bange ke NG ma mate hafta isi long pen si NG ma labang ke nalitum Ning Kehang lo lapen so Voreng Avarsai fan jong si ilitum jogdon mate claim dun ji ninghang pulo tangte ke apply hut ko PPS son si kinang jima lake nalitum ko chini nang ji kinang sorlo ke chengsi nalitum long bike donang ji bike scooty stame chok lapen driving license donang ji driving license abe bolte raso sai bang kinang litum claim dun long le data thek ji lapen Aadhaar card stame kinang sorlo lapen PAN card nang ji lapen nalitum along smartphone donang ji lapen good communication skills tamina litum along asapso do nangji puta lada mention pon mate kita pon do lapen nang litum dak payment option la bangke nang litum dak chongwai pon ikmelo daily payouts tamina litum long pon ji lapen weekly payouts tamina long pon ji lapen 14 days afi lena litum NG tame laton litum long ikji payment option la bangke lapen jong sinalitum join wekji pulte working hours labang ke 4.5 hours an sinalitum claim nang po mate lapen ong cheta thek ba kom cheta thek no labang ke exactly ni listame nang than pachini pon ikthek thret po lapen timely payment nalitum long pon ikji lapen misho nalitum careers tame grow ikpo lapen nalitum la claim nang ji labang ke local area si nalitum sai bang ke long pon ikpo lapen so Voreng Avarsai panjang si nalitum jogdun ji ninghang polate koson si ka apply nang ji lapen kuna si ka homri dam nang ji lapen nalitum ka chini nang ji kinang iksolo labang kenon nalitum da screen along contact details tek pon long ikpo kicheng si la number dag eshi dolo lapen email ID samela dag dolo email pele nalitum contact tame chogik ji lapen WhatsApp call message tame nalitum la abera number long
contact pon X tame chokji jalala la sinali tum kuman masih claim zining hang mala bang kinali tum comment box along le tok pen than pechi tame chokji dapan ngani tum la laki pipon a contact details long nalitum kollo pulo tangte alam ditum details alam la bangke nang than pechini pon ikpo lapen ison alam job location la bangke difusi nalitum ki claim nangji lapen local amune nangji jong nalitum komani west pen jong si claim ji pulo tangte difusi nalitum ada boha kok nangpo lapen nalitum arideng kido nangji la bangke nili amata pulo ko pps si kido nangji ma yang sosar la bangke nalitum long bike to scooty do nangji lapen driving license tame donangji aadhar card donangji pan card nangji lapen smartphone donangji smartphone polte mobile akethe mobile lo lapen nalitum long asapso skills tame donangji puta ladak commission pon mate ketok pondo jong sinalitum laso Voreng Avarsai long claim don pelo tangte chiklo izon along nalitum 25,000 an income unjil ba la an society tame nalitum income long tahaiji ase prabjen pen ning hang atum jogdan jibulte jogdan ikon assign nalitum ki claim nang jila bangke delivery boys lo mate mishohin pen kaan mala bangka order a hormu lahai nalitum allocation along ke thondam ji bate palidam ji asai lo lapen ki claim nang ji apor la bangke 4.5 hours ba jum set to thek ong set batcha to thek apor la bangke protectes exactly labangke lapen payment nalitum fixable the chok lapen weekly payouts tame chok nalitum ng option do nalitum la ay lapen kapre details nalitum arjung tung pulo tangte nili amata pulo lagda contact details to rasa contact details song nalitum humri ikon angton alam langsung saya details nalitum apa nang than pechini pon ikpo jalalo na si video nalitum share ikon nalitum le claim clip wifi tame ki claim ji ning hang atum duta haiji la si prabjen to nalitum ladaki pipon a number along nalitum contact ikon asipini update mate pini update na kiwan pila bangkela answer na si dumi thakmi kadukawi Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilin pen kardom